Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wardę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. 11 listopada jest jedną z najważniejszych dat w dziejach Polski. Wieńczy przeszłostuletnie dążenie Polaków do odzyskania niepodległości. Dziś pragniemy uczcić tych, którzy złożyli w ofierze swe życie, abyśmy mogli żyć w wolnym kraju. Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole, to, że tylko z kart historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto, a ja bardzo się raduję, że obchodzę polskie święto. Warto się dzisiaj zasłuchać, wiatru granie, bieg historii, pokoleń przebijanie. Dziś ojczyzny uczyć się trzeba, pochyleniu nad kołyską dziecka, żeby dzieci od zła uchronić i nauczyć prawości serca. Żeby słowo tak i nie, nie znaczyło jednocześnie, żeby szczęście w posiadaniu nie zamknęło się boleśnie. Żeby wolność, swobodę i bezkarność nie została zamieniona. To jesteśmy winni tym, którzy przyjdą po nas. Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska nuta, legiony to los. My wierzymy.
nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, szczerska gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, lat 100 swój własny dźwignęłaś się duchem. Dzisiaj wychodzisz z powieku, z podziemia, z ludów jedyny ty, lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniemiał, iż tym zwycięża jeno, że się broni. Żadne ciemiana nad to nie zaszczycą, co byś nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można sobą. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pomrzeć mowy polski. Dopomóż Bóg, tak nam dopomóż.